Última hora, alerta vecinal. Los terrenos se están acabando en Arequipa. Nos encontramos con un testigo clave. ¿Su nombre? Hola, soy Albert y separé en Maravento. ¿Qué? ¿Y por qué no me avisaste? Porque es un terreno grande, amplio y muy barato. Así es, en Ciudad Maravento, San Camilo, ubicada en la carretera interoceánica sur, tienes terrenos de 250 a 500 metros cuadrados, desde 7,000 soles en una zona con proyección, cerca de los grandes proyectos. Esto es peor que perderse un Black Friday. Lotes inscritos en registros públicos. Si se para con 200 soles, sin rodeos, sin letra chiquita, inversión real. Y yo ya aseguré el mío. Corten cámaras, corten cámaras. Voy a separar mi lote. ¡A la Ciudad Maravento, San Camilo!